Lujikelo abanodushe uqhankqalazo labafundi kwikholeji yaseThekwini namhlanje. The one thing that the criminals have done to the community was to put fear to people. Amapolisa eKapa eNtshona Koloni azingela abarhanelwa emva kwesiganeko sokudutyulwa ze kubulawa abantu abasibhozo kwilokishi yaseKhayelitsha. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Bhotani Mzontzundu. Lujikelo laqaqwa kwencindi yekhala uqhankqalazo labafundi bekholeji yaseThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokuba luye lakhatshwa ziziganeko zodushe abafundi kweli zikomfundo bebeqhankqalazela imiba eliqela equka ukungafumani ngethuba intlawulo yabo yenkxasomali yeNSFAS kwakunye nomba wokunqongophala kwendawo zokuhlala zabafundi ukanti kukho umfundi othe wabalekiselwa esibhedlele emva kwezityholo zokuba udutyulwe ngonogada. Abafundi bekholeji yaseThekwini babhinqe omfutshane bangenela uqhankqalazo namhlanje bevakalisa ukungoneliseki ngezinto eziliqela esingabalula kuzo iingxaki zenkxasomali yeNSFAS kwakunye nokushokoxeka kwendawo zokuhlala zabafundi. Batyhola le kholeji ke besithi indlela eqhuba ngayo imiba yabafundi inezigweqe namabatha. Students, they haven't received the allowances, and others they are rejected by NSFAS unfairly. Others they got NSFAS 5 rand and 4 rand. So those are the issues, and obviously the issue of residences. So students are being intimidated by a campus to say those campus residences that they are staying to are not accredited by NSFAS. While when we do our research, those residences are accredited by NSFAS. Kudutyulwe umfundi ke kulombhodamo zekamva wabalekiselwa esibhedlele kwaye kutyholwa onogada ngokudubuleka kwalomfundi. We are very flabbergasted and we are very dumbfounded by what security guards did to our student. Actually, they shot a student who was coming to a graduation. So that student is at hospital as we speak. Ukanti inqununu yale kholeji ithi ayinalwazi ngomfundi othe wadutyulwa obekuluhlu labafundi abaza kuthweswa izidanga namhlanje. Akukho umuntu oke wangazisa ukuthi khona umfundi odubulekile walimala ngaphandle. Engikwazisiwe kuphela ama-members awu-2 angabasebenzi ashawe ngamatshe alimale enkuluma nawe asesibhedlela. Angeke ngithi akwenzekanga futhi ngeke ngisho kwenzekile kodwa ayikho report efike kumina ethi kunomfundi olimele. Lo kaMchunu uthi abafundi abakezi kubo ngaphambili nezikhalazo zabo kwaye uthi iofisi yakhe soloko ivulelekile ngamaxesha onke. Amapolisa kwilokishi yaseKhayelitsha eKapa azingela abarhanelwa emva kodubulwano olusube ubomi babantu abasibhozo phezolo. Esi siganeko sizemva kokuba umphathiswa wamapolisa uNjengele Bhekicele ebambe imbizo kule ngingqi kule mpelaveki siphuma kuyo nalapho bekushukuqwa iindlela zokunqanda ulwaphulomthetho noluqatseleyo. Imizimba yamaxhoba asibhozo icholwe kwizitalato ezahlukeneyo eHarare eKhayelitsha. Esi siganeko senzeke ekuzenikusa kwaphezolo sishiya abahlali bedandathekile kwaye bathi baziva bephila ubomi bentshontsho. We are living in a fear condition because we don't know what is going to happen in the next day. 5 people yesterday, 5 people here were shot dead, and then another 3 people in Mboki Street were also shot dead in the same time. So as a community, I think we need to come together, work together with the SEPs to condemn this barbaric tendency of crime in our respective areas. Abahlali bale ndawo bathi boyika nokuya emapoliseni bayoxela unqevu kuba xa besenza njalo babeka ubomi babo esichengeni. Isithethi seqela elilwa ubundlobongela ekuhlaleni sithi amapolisa mkhulu umsebenzi ekufuneke wenzile kule ngingqi ukuze kubekho intembeko phakathi kwawo nabahlali. The one thing that the criminals have done to the community was to put fear to people. So just because of the fear, people they have so many theories that if I'm going to say to the police there's someone
that's bad within police, that they can tell the criminals that we've got the number from you. Le ndawo yaziwa ngolwaphulo-mthetho olwenzeka imihla nezolo. Abantu boxuthela iimfonomfono zabo kwaye abanye bayabulawa mihla le. Abahlali batyhola amapolisa ngelithi akho nto ayenzayo ukunqanda lo mkhwa. We're not safe. We don't carry phones. We don't carry anything. We just walk. Even money, we're not safe carrying anything. So it really scares people. Like myself, I'm scared. We are walking by foot around Khayelitsha, so we're not safe at all. All the time, the people are getting robbed. Some are getting gunned down by the people here. We don't know what's going on. We need the police visibility. The police must protect the people. Ukuzakuthi ngoku akukabanjwa mntu mayela nesisiganeko sokubulawa kwabantu abasibhozo. Amapolisa asaqhuba uphando. Umphathiswa wezemfundo eGauteng uMatomi Shilwane udize ukuba kukho izityholo zokuxhatshazwa kwabo bebeye kwinkampu yoluleko eCenturion nalapho ke kwabhubha abantwana ababini emva kokurhaqwa. Umphathiswa utyhola ngelithi kwabakho impatho gadalala, abantwana bengxoliswa baphinde babethwe. Abazali bagxeka isikolo ngokungaxelelwa ngethuba ngokusweleka kwabantwana babo ngethuba bekwinkampu yesikolo. Ukanti umphathiswa wezemfundo eGauteng udize ukuba kukho izityholo zokuphathwa gadalala kule nkampu. Monday ngathi mangihleli wangena i-call ibuya from kumzali umntwana oyi-1 athi umntwana wakhe ushonile. Ngathi umntwana ushone kanjani bangazi esikolweni bangasitshelanga thina bangasi-informanga. Angitshela ukuthi ayibhesi umntwana musibusiso umntwana mbhesi vele ushonile and mangifika la abantwana abayi-2. Uthisha lo naka-informa ngayo yonke into. Azange asitshele ukuthi kune-accident evelile, azange asi-informe ukuthi go nomela abantwana benu emastopini. Omnye wabafundi nongafunanga ukuchazwa ngegama uthi indlela ebebephila ngayo kule nkampu ibingamkeleki kwaphela. Ama-punishment akhona newanzima kakhulu. In the first day yonke into mawuyenza kumele uyenze ngesikhathi. Mawuslow bayakushaya. Umuntu wale makaganyile i-punishment siyenza sonke. Mwenze into ngemistake bakufaka phansi wamanzi angcolile. Omnye wetishala uthele nyewe iza kusonjululwa ngamapolisa kwaye akafunanga ukuphefumla ngezityholo zokuba abafundi bebexhatshazwa kule nkampu kusini na. Iveki yesithathu ngoku zivalwe mba izikolo neekliniki kwaWard 18 kuNtabankulu eMpuma Koloni. Abahlali bavala imigaqo kuba betyhola urhulumente wephondo ngongasinanzi isigqibo sebhodi ejongene nokucandwa kwemida kuzwelonke sokuba mabafakwe phantsi komasipala waseMzimvubu okufutshane kubo xa kuthelekiswa nalowo baphantsi kwawo wakuNtabankulu. Sikinoyiya usiqulunqelele engxelo. Zilali ezili10 eziphansi kwasegqwaleni ezenza uWard 18. Ukuhamba ngonyawo lonwabu kwezithuthi ngenxa yokonakaliswa komgaqo kunozala wengqumbo yabahlali abathi ilizwi labo lokucela ukufakwa phantsi komasipala uMzimvubu alivakali kwabasemagunyeni okokoko kwango-2002. Kusela ngo-2002 iyo ngo-2006 emveni bayayivakela uba le ndawo izowela kule masipala yaseNtabankulu. Bathi ba-endapha beluza i-support from abahlali ngenxa yepolitics ezazikhona ngoko. Iphinde yazanywa futhi emveni ngoko ngo-2011 izanywa yinqila yalapha inkosi zihlangene. Yaphinde yafeyila agona kwathiwa bobuyiswa ngo-2016. Ngo-2016 ufikile uchairperson weboard we-demarcation board wafika wathi ezilala azizubuya isizathu ukuba aba bantu abathetha ngabo abekho ezibona beba-representa beyinqila. So yafeyila ngolo hlobo. iNtabankulu ikude kunathi. Imali yokuya eNtabankulu asinayo, i-return yakhona i-240 rand ukusuka apha usiya eNtabankulu kanti ukuya eMount Elifu i-70 rand. Ngoku isichana apha kuba thina singabantu esingaphangeli asithathi intweni iyasichaphazela uba asikwazi ukwenza iinkonzo zethu sizenze eNtabankulu sishiya uMzimvubu ulapha kufutshane nathi. Kukho nabafundi kule migushuzo kuba befuna isisombululo esikhawulezileyo de babuyele ezikolweni emva kokuhlala iveki eziliqela nangona besenza ibanga le-10. Sekuphela iveki ezi-6 umuntu engayanga esikolweni and ngoku iwari seyikwi-exam ezabhala apha phakathi kuJuni ngoku ngoba akhange sifunde nto asenzanga nto, isikolo sivaliwe akwenzeki kwanto akwenzeki izinto noba kuyazama itisha basifunde i-intanethi but akufani noba ngoku sisesikolweni.
ukanti nabahlali bakumasipala uMzimvubu bayibona imbalelwano esuka kwibhodi ejongene nokucandwa kwemida nalapho ivumayo ukuba uward 18 aguzulwe eNtabankulu. On the 8th of January, they communicated with the demarcation board okhokhelwa uThabo Manyon as a chairperson ukuthi they have released officially uward 18 in particular to Umzimvubu municipality. Then later in the evening, after sekudlule ngisho isikhathi la kuye kunikezwe u30 days we objection period. Now sidlulile na kwavela ukuthi there's an objection. Impukane eziluhlaza ezithembekileyo zithi iziphathamandla kumasipala oMbaxa iAlfred Nzo abaphansi kwakhe abamasipala bobabini azinanqa nokwamkela uward 18 eMzimvubu. Ababahlali bafunge bamuncintupha ngelithi basazoqhubeka nemigushuzo yaye abazuvota de urhulumente wephondo eMpuma Koloni ngoba uphondo uze kudibanisa amehlo kunye nabo yaye umisele isigqibo sebhodi elawula imida kweli sokokuba uward 18 ophantsi kwamasipala iNtabankulu ukhutshelwe kumasipala uMzimvubu. Kwindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya eGcwaleni kuNtabankulu. Ukushokoxeka kwamayeza kumaziko athile ezempilo kwiphondo laseMntla-Ntshona kudala isankxwe kuluntu. Abahlali bakhala ngelithi bajikiswe amatyeli amaninzi ngenxa yokungabikho kwamachiza yaye oko kubachaphazela nangakumbi epokothweni njengoko kufuneka bazithengele ngokwabo amayeza. Isebe lezempilo kwiphondo laseMntla-Ntshona lijongene nomngeni wokunqongophala kwamayeza, nto leyo edala isankxwe kuluntu lwale ndawo. Kutyholwa ngelithi kunqongophele namachiza la okugoma abantwana, kodwa isebe lezempilo lizikhabile ezo izityholo. Bandixelela mna ngqo ukuba awekho amayeza. Maxa wambi abantwana xa beyogoma bayajikiswa bengagomanga, okanye wena njengomntu omdala ube ugula udinga amayeza kodwa unikwe iPanado. Abahlali balila esimantshiyane ke ngokuchaphazeleka ngakumbi ezipokothweni. Basibhalela amayeza ekufuneka siwathenge. Siyathenga ke xa sinayo imali. Andazi ke xa ungenayo imali ukuba siqhele ukuwanikwa ekliniki. Ukanti isebe lisungula igqiza libizwa nge-Medicine Availability Intervention Team eza kunika ingqwalasela kwiingxaki zokushokoxeka kwamachiza kumaziko ezempilo kweli phondo. The intervention has already seen improvements in communication between the medical depot and pharmaceutical managers in the health facilities, which has led to speedy resolution of bottlenecks in the distribution and delivery of medicine between the depot itself and the health facilities. Kambe abahlali banqwenela ukuba inikwe ingqalelo imingeni yabo. Iphondo leMpuma Koloni linenani eliphezulu lentswela-ngqesho kwaye iindawo ezikwingingqi ezikumantla Nelson Mandela Bay zijongene nale ngxaki yentlupheko kunye nentswela-ngqesho. Iqela le-DA lisungule iphulo elibizwa nge-Unemployment Clinic lisebenzisana namanye amaqumrhu abucala ngeenjongo zokuxhobisa ulutsha ngezakhono ukuze lukwazi ukufumana imisebenzi. Ingxaki yentswela-ngqesho nedalwa kukungabikho kwezakhono kulutsha ingumcelimngeni kwiphondo leMpuma Koloni. Ulutsha lunoxanduva lokukhawulelana nale meko ngokuziphucula kwizakhono nokuxhoba kangangoko ukulungela ingqesho. Amaqumrhu azimeleyo ke asebenzisana neqela le-DA ukuxhobisa ulutsha olusakhangela imisebenzi. We teach them how to find a job, how to become excellent at your job. We teach them how to be promoted. We have different skills courses also that we help them to upskill themselves. Some of you are working and you want to upskill yourself. You can come and do those short courses that we offer. But the main thing is to build up the professional level of the people in the community. Inkokheli ye-DA kweli phondo umnumzana Andrew Whitfield ube yinxalenye yale ndibano ze waphawula nangonobangela wokuba bechonge le ngingqi phakathi kwezinye. Well, the northern areas is an area where we've got a large concentration of DA councillors, so we can open up our ward offices to create those opportunity centres for young people. So this is really a pilot project for us, and we hope to roll it out across our ward councillors' offices elsewhere in the province. In Coca municipality, there's a lot of work being done where we do already govern. Ulutsho belulapha luzivakalisile izimvo zalo ngabakuxhamlayo kweli phulo.
most of us are struggling with work opportunities due to the fact that we don't have the proper professional CV. And we don't even know where to go because we don't have internet. We don't have, like the other people would have it, we don't have computers. So I'd like to thank the DA for this opportunity that they're giving unto us. Le nkqubo ijongana nokulungiswa kwe-CV, ukuziphatha emsebenzini nokulolongwa kwezakhono. Kulabaphathiswa eGauteng uMnumzana Panyaza Lesufi kunye nomphathiswa ophuhliso lwezoqoqosho uTesnim Mutara basungule ubudlelwane bentsebenziswano nenkampani ye-e-commerce iTakealot ngelokuqinisekisa ukuba oosomashishini abasakhasayo kwiilokishi zeliphondo bayaxhamla ngokuthi bakwazi ukuthengisela izinto zabo nabanini hayi abantu basezilokishini kuphela. Usihlalo wenkampani iTakealot uthi injongo yabo isoloko ikukukhulisa oosomashishini basekuhlaleni nanjengoko amathuba emisebenzi edalwe leli qonga ingaphaya kwezigidi ezibini. We're here because the platform offers a great opportunity for all SMEs in the townships to be able to have a national reach. Omnye usomashishini nothengisa iArcher nothunga iqhiya uthi unethemba lokufumana abathengi kweli qonga. So I do plan on doing that with the help of the e-commerce platforms here in South Africa and also across the globe. So yes, I'm in the process of being export ready, and so that I can penetrate the outside market. Kulumbuso ephondo laseGauteng uMnumzana uPanyaza Lesufi uthi eliphondo lelokuqala uphehlelela umqulu wokukhuliswa kwezoqoqosho kwilokishi. When we presented that bill in Parliament, all political parties without exception, all of them unanimously adopted that particular bill, and today is an act. uLesufi uthi abo bazakuba beqhube izithuthuthu ezizakusanqo eminyango yemveliso zeodolo bangaxhalabi ngokuba bazakufakela ikhamera kwaye bazakuphehlelela i-app apho ubani azakukwazi ukucofa iqhosha ngelinge lokucela ubundlobongela nto leyo izakwenza kube lula ukubanjwa kwenqalintloko. Masiphosa behlo kwimozulu siyiphathelwa nguThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke kuwe mamqwathi edeskeni yendaba bandikubulise nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna apha eqongeni lam lemozulu mna ke ndikuThabile Makhaphela ungumamthembu umzontsundu namhlanje nangomso nantsi imozulu. Sivule kokujonga ukubanzi mbukeli wami apho ekhaya kaloku imeko yethu yokutshisa kwelanga apha eMzantsi Afrika ukubhudla kwemimoya ngokuqatha nazo kaloku ezovula zibikho kakhulu futhi phaya kwindawo ezikumpuma apha eMzantsi Afrika kaloku ke futhi elapho laphaya eMpuma Koloni phaya eMonti ekunqumeni futhi bevuka phaya ekuseni ngalo kaloku lashumi nje likhatshwa sisibhozo beluvala futhi usuku ngamafu nje nemimoya ebhudla kakhulu ngamandla phaa futhi elwandle ngayela 24 degrees lapha koFitzberg uncam yomzantsi kusabandla ekuseni phaya bevuka kaloku mbukeli wami ngaso eso sibhozo masijoleni bethu amaqolo kwethu kaloku phansi naphakamileyo futhi zivule phaya eMpuma Koloni ko-Alvani kwasekuseni futhi ndisho uba kuyabanda kakhulu kulo laphondo lonke futhi ngo-12 degrees belusongo usuku ngo-27. Nanso bathi imozulu kaloku apha eMbindi eMzantsi Afrika elaphondo kaloku phaa kaloku eFreystata indawo ezikumazantsi kwalaphondo njengaphaa koBloemfontein kuyabanda phaya ekuseni kakhulu ngesibhozo phaa bevuka futhi belusongo kakhona futhi lwasuku nge-25 zebenje nje bona phaya ephondweni kuseNtshona Koloni indawo ezikwimpuma elaphondo njengaphaa kaloku eGeorge emazantsi ngo-14 degrees baluqosela abantu bukelo lwasuku futhi liyabanda phaya ebusuku nangoRhatya ngo-27. Yeli nje bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni lethu liseNorthern Cape kumantla phaa kolaphondo koKurumani kwasekuseni futhi lishumi nje likhatshwa sisibini phela kabande phaa ngamadla phaya ebusuku bebubanda futhi laa mimoya iqhubekeka ibhudle ka-27. Nanso bethuna kaloku imozulu phaya futhi ephondweni laseNorthwest ngomsemini koFriday kwasekuseni futhi phela nje kabande phaa lizolile futhi izulu phaya ngo-11 degrees beluvala usuku ngamafu nje angephi ka-29. Nanso kaloku bethuna imozulu apho sikhoyo kuseGauteng province amazantsi ayabanda phaa koFernile ekuseni futhi nexanga elihle kamandi futhi lala ngaphaya xa bevala usuku lwabo nga-20 nje ekhatshwa sesa-5. Kuze namukele phaa ekhaya kaloku phaa kumantla apha eMzantsi Afrika njengaphaya ephondweni laseLimpopo kooThabazimbi ekuseni kuyatshisa kamnandi yonke emva kwemini phaya bevuka phofu ngo-12 degrees bevala imini ngo-30. Zebenje nje phaya ephondweni futhi kusempumalanga ngomso phaya emini kosikhukhuza kwasekuseni gxebe ngexesha lephaleka ngoRhatya futhi bevuka phaya ngelashumi nje likhatshwa sesa-5 bayalusonga usuku kutshisa kakhulu nga-30 nje abe neso 2
xa siyivala siyisoka besilolimo eziphaya liphondo lethu lokugqibela KwaZulu Natal njengapha kwimpuma yeli phondo ko-Lady Smith phaya ekuseni bavuka bande phaya ngo-20 degrees kusatshisa kushushu phaa yonke emva kwemini ngamashumi amathathu kuphela beteka itsho imeko apha kwam mna ke ndikuseka kangaka xesha elimyole kamnandi mawethu.